Nyab Laj ib zaug npaum cas yom. Peb nyob deb Nyab Laj heev na yog na. Yog tias koj nyob Nyab Laj teb ces deb heev na, peb nyob tsis ze Nyab Laj, peb nyob deb. Tiam sis mas koj xav ntaus ces tuaj teb chaws Nplog xav ntaus Hmoob Nyab Laj thiab, Hmoob Nyab Laj tawv thiab Hmoob Nyab Laj heev npaum li cas na. Nyob zoo na tus member los tus me tij laug nyob rau teb chaws Nplog na yom. Hnov thiab kuj pom koj ua cov video clip uas koj hais tias xav ntaus rau peb Hmoob Nyab Laj no na yom. Ces qhia rau koj paub na, peb cov Hmoob Nyab Laj muaj qee tus ntshai koj tiam sis kuj muaj qee tus uas tsis ntshai koj na yom. Xws li yam li uas kuv tus no na yom, kuv tus no ces yeej hais qhia ncaj qha hais tias tsis tau ntshai koj no na yom. Yog tias koj xav sib ntaus no los tuaj nrog peb Hmoob Nyab Laj, kuv mam li tos koj na. Kuv yeej tsis tau ntshai koj na.